Ada satu tumbuhan, Busen, kalau Anda makan ini efeknya luar biasa banyak. Satu hari satu, 3 bulan, kolesterol bisa turun. Diabetes Anda pun bisa hilang dengan itu. Darah tinggi mah jelas bisa turun. Dan itu obat wasir juga, batuk pilek. Badan kita adalah etalase diri kita. Gitu. Jadi itu badan kita nih etalase diri kita. Jadi kalau mau kayak apapun yang kita masukin, dia akan berwujud dalam bentuk lemak misalkan gitu loh. Atau mungkin keluhan, ya. Dan nanti kita akan bahas bagaimana Allah memberikan solusi kepada kita semua untuk bersih-bersih tadi. Untuk bersih. Karena saya sempat baca buku ini bagus, karangan Dr. Mehmet namanya. Judulnya Food Can Fix It. Food Can Fix It. Jadi kalau Anda, kemarin saya sempat dengan beberapa teman-teman ngitung-ngitung ya, ngitung-ngitung pasien-pasien yang apa tuh anak online JSR itu total tuh ada 60-an loh yang sudah hamil. Biiznillah dengan kuasa Allah gitu kan. Apa sih yang dikasih? Ya gitu-gitu aja sebenarnya. Yang dikasih makanan ya resep yang kunyit ultimate gitu-gitu kan. Suruh minum ini gitu. Tapi kata kuncinya apa? Ketika tubuh dikondisikan untuk bisa melakukan proses detoksifikasi dan kita kasih bahan baku yang tepat, maka sebenarnya nggak usah khawatir. Nggak usah khawatir. Dia akan recover sendiri gitu kan. Dia akan bisa memperbaiki tubuhnya sendiri. Itu kata kuncinya itu. Ya makanya ilmu kayak begini atau mungkin hal seperti ini memang tidak dibahas di dunia modern saat ini. Bahkan di dunia pengobatan dan kedokteran juga dibahas. Kenapa? Iya, karena beda konsep gitu kan. Saya dulu pernah waktu ayah saya kena namanya apa ya, hematemesis melena. Jadi dia BAB darah gitu kan, BAB darah karena mah kronis luar biasa. Kemudian sempat dirawat di rumah sakit. Akhirnya di rumah sakit dia apa ini dirawat sama dokter penyakit dalam. Saya pun ngerawat beliau. Tapi ada beberapa yang situ ini kalau tahu ilmunya sih jangan, kalau nggak tahu jangan. Ya tempat diinfus segala macam tadi, tapi ada beberapa obat yang saya nggak mau. Saya bilang saya jangan masukkan itu ke badan. Dan saya tantangan aja, bilang saya akan bertanggung jawab. Yang penting saya butuh infusnya aja saya bilang. Ya dengan kondisi beliau seperti itu, infus sudah mulai membaik gitu kan. Lalu apa yang terjadi? Saya kasih dia apa coba? Ada satu tumbuhan yang kalau Anda makan ini efeknya luar biasa banyak. Kolesterol bisa turun, kencing manis bisa turun, udah siap-siap nyantet teton. Diabetes Anda pun bisa hilang dengan itu. Insya Allah. Ya. Terus apa lagi ya? Darah tinggi mah jelas bisa turun insya Allah. Jadi darah tinggi itu bisa turun sebenarnya. Makan kelapa muda satu hari satu, 3 bulan. Asal jangan nyampah, turun Pak tensinya Pak. Kelapa muda itu udah luar biasa gitu. Kelapa muda doang. Ya. Jadi saya kasih beliau ini tiap hari tadi, makanan tadi. Ayo. Sabar. Tanda hati yang tidak tenang begitu. Enggak lah. Saking keponya. Jadi saya kasih bahannya. Kan indikator kan pertama saya lihat BAB-nya berdarah. Kemudian menghitam. Karena kalau sudah menghitam berarti pendarahan bagian bawah tuh. Kalau bagian atas biasanya merah gitu kan. Seperti itu. Itu teorinya begitu. Terus saya kasih tiap hari sebanyak mungkin saya kasih itu ke beliau tiap hari dan subhanallah akhirnya mulai hitamnya sudah mulai kurang, kemudian dia punya apa namanya konsistensinya gitu kan, maaf, sudah mulai membaik, dan akhirnya bisa recover. Yang saya kasih apa? Lidah buaya, hanya lidah buaya. Dan itu obat wasir juga, orang hemoroid gitu kan, ambeien, Masya Allah kan luar biasa kan. Caranya gimana? Ada saya bikin caranya di IG, nggak salah lidah buaya JSR hashtagnya, nanti bisa dilihat. Tapi secara umum banyak kok yang, jadi bukan lidah buaya yang sudah jadi kemasan gitu ya. Bukan. Lidah buaya, kalaupun pakai yang kemasan, itu kan sudah bisa dikasih gula tuh. Biasa kasih gula, kasih askorbat, apa segala macam gitu kan. Itu kan dicuci lagi pakai air matang gitu kan, supaya dia clean lagi, bersih lagi. Lebih gampang lagi kalau Bapak Ibu beli sendiri yang masih panjang gede itu yang berpontianak gitu kan. Itu diolah sendiri, saya bisa ngolah. Biasa saya pernah diajarin sama orang Pontianak cara ngolahnya gitu kan. Tapi di IG juga ada kok.
Jadi nanti dicuci, nanti direndam sebentar pakai kapur, air kapur, nanti direbus lagi selamanya, nanti dia hilang getahnya. Itu bisa dimakan. Dicampurkan dengan apa? Banyak banget toppingannya. Anda bisa bikin wedang pakai lidah buaya tadi dipotong-potong gitu ya. Itu. Kemudian kasih rumput laut juga boleh ya, atau kasih pandan juga boleh. Terus Anda bukalah lapaknya. Ya, seperti itu. Jadi itu pengalaman begitu. Jadi dia sendiri, bosan kalau kita sedikit ngomong tentang lidah buaya. Jadi menariknya adalah bahwa apa-apa yang Allah ciptakan di alam semesta ini itu dia punya peran yang sifatnya multifungsi gitu kan. Contoh, sering saya sampaikan tomat misalkan, tomat itu kan kita tahu bahwa tomat itu isinya lycopene, salah satunya ya. Lycopene itu anti kanker yang ada pada tomat. Tapi kalau Anda tanya sama saya, dokter, misalkan ada orang misalkan biiznillah dengan izin Allah sembuh setelah makan tomat, tapi tomatnya organik ya, bukan tomat pestisida ya. Karena kalau udah tomat pestisida biasanya pestisidanya lebih jagoan daripada isi tomatnya gitu, bikin masalah. Ya, jadi kalau Anda tanya sama saya, misalkan ini tomatnya apa yang membuat dia berperan sebagai anti kanker? Maka jawaban saya semuanya. Kita nggak boleh ngomong satu bagian tomat itu aja, nggak bisa. Ya, jadi tembakau itu sebenarnya bisa sebagai anti kanker. Nanti coba di browsing namanya Define Cigar. Jadi tembakau yang define itu nanti dibikin nano selama itu penelitian dilakukan oleh salah satunya oleh teman saya seangkatan. Itu ternyata tembakau itu ketika dikelola dengan baik dia justru malah bisa kita gunakan sebagai anti kanker. Bahkan diolah dalam bentuk rokok. Tapi bukan rokok yang dijual. Dia lintingan biasa, tapi dia asapnya itu mengandung antioksidan. Keren kan? Bisa Pak, saya pernah nyobain rokoknya. Tapi bukan rokok, tapi saya memang nggak biasa ngerokok, ngisep sekali. Dia udah 6 tahun, jadi kalau batuk pilek teman saya itu dia ngerokok. Rokok dia ya. Dan dia seorang doktor, yang mungkin calon profesor juga, dan dia teliti itu selama sekian tahun gitu kan. Jadi kalau neneknya batuk pilek, udah ngerokok sama dia. Serius. Kayak bukan rokok di sana gitu kan. Jadi Rabbana ma khalaqta hadza batila. Kenapa katakanlah tembakau jadi masalah? Karena memang dipisahkan Pak Bu. Nikotinnya, tarnya. Jadi kalau dia masih dalam komponen utuh kayak begini, inilah jadi kalau pengen makan ini apa nih? Seledri. Seledri kan? Kalau laki-laki nggak tahu seledri, jangan nikahi. Laki-laki yang baik itu bisa masak. Seledri ini kan isinya banyak, termasuk cilantro. Cilantro mungkin mirip-mirip satu spesies sama dia gitu kan, cilantro itu termasuk salah satu tumbuhan yang bisa berperan sebagai pengikat logam berat. Pengikat logam berat. Mungkin Anda bertanya, saya dapat logam berat dari mana? Kalau Anda punya mood swing setiap hari, mood swing itu baperan. Kemungkinan besar Anda terkontaminasi logam berat. Tidak percaya. Coba list dari tadi pagi berapa bahan kimia yang masuk. Sabun, sampo, odol. Banyak kan? Gitu. Jadi mood swing itu salah satu tanda orang yang saya pahami dari sisi ilmu ini ya. Salah satu tanda orang-orang yang terkontaminasi logam berat. Ya, yang paling sering terkontaminasi siapa? Perempuan. Karena Anda sering pakai lihat kosmetik seperti itulah yang masih pakai sih.